Salam sejahtera buat kita semua. Perkenalkan, nama saya Niketut Nurmianti. Saya mahasiswa di 4 Kebidanan Universitas Kediri. Baiklah, saya akan melakukan tutorial cara pijat batu pilat. Interaksi, tangan bersih dan hangat, kuku pendek dan perhiasan dilepas, bayi sudah selesai makan atau tidak lapar, duduk pada posisi nyaman dan tenang, cuci tangan, baringkan bayi pada permukaan yang rata, lembut dan bersih, siapkan minyak atau Nutri-Moist. Beri sedikit Nutri-Moist. Mulai pijatan dengan kedua tangan secara perlahan, mulai dari daerah paha terus ke bawah. Buatlah pijatan secara bergantian antara tangan kanan dan kiri. Gerakan pijatan harus selembut mungkin, meniru gerakan memerah susu. Pindahkan ke kaki yang sebelahnya lagi dan lakukan pijatan yang sama, masing-masing gerakan 8 kali. Gunakan ibu jari untuk memijat dengan membentuk lingkaran pada tumit bayi. Lakukan sebanyak 8 kali. Berikan sedikit Nutri-Moist. Mulai pijatan dengan kedua tangan secara perlahan, mulai dari daerah paha terus ke bawah. Buatlah pijatan bergantian dari antara tangan kanan dan kiri. Gerakan pijatan harus selembut mungkin, meniru gerakan memerah susu. Pindahkan kaki yang sebelahnya lagi dan lakukan pijatan yang sama. Lakukan masing-masing gerakan 8 kali. Berikan sedikit Nutri-Moist. Mulai pijatan dengan kedua tangan secara perlahan, mulai dari daerah paha terus ke bawah. Buatlah pijatan secara bergantian antara tangan kanan dan kiri. Gerakan pijatan harus selembut mungkin, meniru gerakan memerah susu. Pindahkan ke kaki yang sebelahnya lagi dan lakukan pijatan yang sama. Lakukan masing-masing gerakan 8 kali. Lalu gunakan ibu jari untuk memijat dengan membentuk lingkaran pada tumit bayi. Lakukan sebanyak 8 kali. Ambil salah satu lengannya dan lakukan gerakan yang dilakukan terhadap kakinya, atau gerakan seperti memerah susu, mulai dari ketiaknya terus hingga ke pergelangan tangan. Kemudian pegang telapak tangan dan putar secara perlahan beberapa kali ke arah kanan dan kiri. Pindah ke lengan satunya dengan gerakan yang sama. Lakukan gerakan masing-masing 8 kali. Dengan menggunakan ibu jari, Anda pijatlah telapak tangan bayi dengan gerakan memutar. Lakukan pada kedua telapak tangan masing-masing 8 kali. Caranya sama seperti jari kaki, secara lembut. Ambil satu persatu jari tangannya menggunakan ibu jari dan telunjuk Anda, dan lalu tarik secara perlahan. Lakukan pada ke 10 jari. Lakukan 1 kali. Buat telapak tangan Anda atau seperti tapak Buddha, lalu letakkan pada dada bayi. Secara perlahan buat gerakan ke arah luar tubuh bayi sehingga telapak tangan yang terkatup secara perlahan terbuka menghadap ke bawah telapak tangan, akhirnya menempel berjalan di atas dada bayi. Lakukan sebanyak 8 kali. Letakkan salah satu telapak tangan dengan menghadap ke bawah di daerah dada bayi. Lakukan gerakan sebanyak 8 kali. Ramah dan hati-hati, sopan terhadap klien dan komunikatif.